txhiaj Hmoob xwb tuaj tag dua ua ke na. Ib leeg nyob ib rooj rab teb rooj ntug ces tuaj ntsib ua ke zoo siab, zoo siab tuaj thaij duab ua ke na. Ntawm no kuv yog Txiv Yim Xyooj na, kuv nyob tim Nyab Laj teb. Hnub no yog hnub vas thib 15 lub 6 hlis 2012 na. Hnub no peb tuaj mus rau pem Xa Pas, tej no mas yog Hmoob tej teb pob kws na. Hmoob thaum ub Hmoob khiav los puag nram Suav ces Hmoob los hla dej liab dej ntsuab yog ces Hmoob los nce pem roob los ces los nyob ua zos Hmoob tej no ces tej no liaj Hmoob teb, Hmoob tej teb na, tej teb pob kws. Ntawm no ob tsob ntoo ntawm no mas thaum ub Hmoob piav mus ib zaj dab neeg os. Ces muaj ob tug nkauj Hmoob no yog nws zoo li yuav ciaj huab tais os, ces lawv thiaj ntxias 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 ib tug nkauj Hmoob Yaj ib tug nkauj Hmoob Lis no yog ces lawv ntxias ntxias ces thiaj muab tus nkauj Hmoob Yaj tua lawm no ces lawv tias nws thaum uas lawv yuav tua nws tuag os mas nws cog lus hais tias nws mus yog 30 xyoo tom qab tsob ntoo uas siab no na, tsob siab loj loj siab tom ntej yog tias 30 xyoo tom qab nws qhov nplooj nws rov hlav mas nws yuav rov los no na. Ho yog tias tsis hlav ces nws tsis rov los lawm no ces tsob ntoo hlav nplooj tas lawm. Mas tsob ntoo no yog qhuav nplooj lawm. Thaum lawv tias cov hluas zoo li peb mas thaum lawv paub kiag mas tsob ntoo yeej tsis muaj nplooj li no na. Ces nws yeej nyob ntawd. Ib txhia mas ho hais tias tsob sab tom no mas Nyab Laj tsob, tsob tod mas yog Hmoob tsob, peb tsis paub. Ces qhov uas nyob teb chaws no qhov uas nom tsis tshua tso siab rau cov Hmoob, cov Hmoob nyob teb chaws no lawv hnov tej lus dab tsi lawv pheej ib nyuag ntxhov mas yog tim tsob ntoo no ces yog tso siab ces lawv tias Ntxawm Yaj yuav rov qab los. Ces nws, thaum lawv muab nws tua lawm ces lawv muab nws coj tua nram ub ces nws hais tias nws yuav rov los na, ces tsob ntoo yog qhov lawv thiaj ua lub tsev rau nrad hom. Yog muab hais los mus Hmoob Nyab Laj mas lawv nquag heev na. Yog muab piam thiab peb cov Hmoob Nplog mus rau Hmoob Nyab Laj mas Hmoob Nyab Laj mas nquag heev vim qhov tias tau hais li lawv ua liaj tuaj rua nruab roob ib zeg no dav li ib ruam xwb los lawv yeej ua tau noj na. Lub pob zeb no yog lub pob zeb zag no na, lub pob zeb pov khoom, pob zeb pov haum, txawj txav mus txav los. Yog li ntawd lawv thiaj muab xov li no na, lawv xov li no mas rau tib neeg saib lub no yog lub txiv. Raws li cov neeg zej zog no hais mas lawv hais tias lub pob zeb no yog muaj pov khoom heev. Yog li ntawd cov neeg txawv teb chaws lawv tuaj xav muab tsoo ib qho me me nqa mus lawv tsis kam, ces yog li ntawd lawv thiaj ua laj kab coj los xov pov hwm lub pob zeb no rau ntawm no no na. Lawv kuj ua tawv ntaiv thoob plaws qhov txhia qhov chaw na. Lub no yog lub pob zeb niam zeb zag. Ob tug no yog niam los mus hlua yug no. Hmoob Yaj los? Nej nyob Xa Pas no los? Los. Tuaj mus paj ntaub, tuaj ua paj ntaub na. Tuaj nrad tuaj los? Puas tau muag thiab mas? Li cas na? Hu Xim no. Es yog xeem Hmoob dab tsi na? Los, es koj nam hab koj txiv ob tug ne? Es ob tug nyob nram tsev los? Cas koj ho tuaj ntawm nuav? Tuaj muag khoom. Es koj puas muaj xov tooj mas? Koj muaj xov tooj hab? Koj paub hu xov tooj hab? Ua cas koj yuav keej ua luaj li na? Es koj muaj tsawg xyoo lawm os? 8 xyoo. Ua, txoj kev no mus mus no rau pem tim lub kaum ha tim no nws mam los na. Nws tsheb loo los no li qhov dawb li nej pom no na, los kiag rau kwj ha no na. Txoj kev no nkawd hais tias tuaj Xa Pas tuaj rau qhov no ces mus Ntsis Loos, mus Theeb mus Laim, mus tshwm kiag rau teb chaws Los Tsuas. Nej los txog ntawm no nej xav li cas xwb? Txog qhov no kho siab tshaj plaws li tab sis mas tsis txawj hais kwv txhiaj. Tu siab thiab vim tias tau cov laus los, tej zaum los tuag tshaib tuag nqhis qhov no. Coob leej coob leej ntau tus no lub npe los yog cov laus piav ua dab neeg hais tias tuag tshaib tuag no. Peb lub ncuav pias pauv tau ib tug poj niam. Hnov cov laus piav ua dab neeg xwb tab sis hnub no wb tuaj txog qhov chaw ntawd lawm, mas kuv xav hais tias kho siab thiab tu siab thiab, vim tias poj koob yawm txwv cov laus tau lawv khiav los qhov no, tej zaum ntshe yuav muaj coob leej ntau tus los thaj chaw no lawm. Cov tij los yog sawv daws paub li ntawd. Yawg Hluas ne, xav cas? Kuv li ces kuv yeej xav lawm hais tias thaum ub kuv yawg, ntshe yawg Koob Koob thaum ub na, yog los rau thaj tsam no, thaum ntawd mas tej zaum kuv tseem nyob kuv yawg cov hlab ntsha thiab os. Tsis tau tawm los xwb. Kuv ntseeg tau tias cov laus cov dab neeg no yeej muaj tseeb, rau qhov kuv tuaj xyuas ib cheeb tsam no mas cov toj roob hauv pes no mas yeej qhuav heev thiab yeej tsim nyog lawv zaj dab neeg hais tias los txog qhov no tuaj tshaib tuaj nqhis tiag no na. Yog koj npaj tsis txaus tej zaum koj tsev neeg coob ces koj txog qhov no ces khoom koj muab noj tag lawm na ces koj txog qhov no ces kaum xyoob kaum ntoo tsis muaj li na ces koj mus muab tsis tau qhov twg los noj ces lawv thiaj tis lub npe hu li ntawd mas kuv xav tias yuav tsum muaj tseeb. Yav tag mas hnov luag hais dab neeg xwb, tab sis yog no yus ob qhov muag, ob lub qhov muag thiab ob txhais ko taw los pom kiag lawm, yus yeej xav tias yuav tsum yog li no na. Qhov no mas zoo ib yam li hais tias thaum cov laus khiav Suav teb los, los tuag ib phaum zaj no lawm, cheeb tsam no lawm, zoo ib yam li peb khiav Nplog teb tuaj, tuag ib phaum rau tom nram dej Nab Qhoom thiab. Nws muaj dab neeg zoo li ntawd na. Peb cov niam txiv tub peb tuaj txog qhov no lawm tiag na. Tsis yog ib tug tub xwb os, wb ob tug niam nrog wb tuaj txog qhov no tib si na, qhia rau nej. Nyob rau tom qab yog ib tsam nej muab pauv ncuav pias no na. Muab pauv tiag na, vim xav tias poj niam tsis tshuav, txoj sia mas tsis tshuav lawm yuav tau pauv tiam sis mas tsis kam lawm. Tiam sis neb nyuam qhuav ob nyuag poj niam xwb yeej pauv tsis tau ncuav, yuav yog peb poj niam thiaj pauv tau ib lub ncuav na las. Tom lawv ho tis lub npe hu ua Dej Dag no nej ntsia qhov no na, daj rhuv xwb os. Cov dej mas ntshiab ntshiab tab sis cov pob zeb hauv daj daj li no na, mas lawv thiaj hu tus Dej Dag, dej raws tsag, dej sib hlub no na. Qhia li no rau nej, daj rhuv li no na. Ntuj yeej los txawm li no, yeej tsis yog muaj leej twg coj kob coj xim tuaj zas na, yeej yog txawm li no txwv los puag tim yeej zoo li no na. ntaus na. Koj tsis hlub kuv ces lwm hnub ces kuv yuav tshais plaub hau ua hauj sam ces kuv yuav tuaj nyob saum no ntaus lub nruas no qhia ntiaj teb tias koj tsis hlub kuv. Vwm ces tuaj nyob no tas hnub ces ntaus ntaus ntawm tus vaub kub ces mam li. Tuaj txog tiag lauj. Txiv duaj no, lub duaj no xwb tab sis nej coj mus noj qab kawg thiab. Noog ces lawv pheej kom yuav yuav xwb no ces peb tsis muaj qhov chaw ua noj ces peb tsis mus noog li na. Qaib xwm nqaij lawm. Peb tus koj tsis tsau ne, tsis pom ne. Txiv muab peb tus ntxhais pib kaw kaw pib xyav ntag tias thoob teb chaws li os. Ua li ntawd muaj koob muaj npe yam zoo. Peb kaw kaw me saib saib ces muaj tej tug pum ces xav tuaj ces lawv tseem tuaj pab mej yuav khoom hab. Yog mas, peb nyob ntawm no ces peb mus tej nram khaub hlua no ces Fab Kis los kaw, Tsab Kib los kaw. Peb tuaj thaij ces peb, tej thaum Fab Kis kaw ces peb tus kaw peb yuav txaj, muaj tej tus mas tsis kav kawm, muaj tej tus mas txeeb kaw tsam mas, tsis muaj txaj, txeeb hais tias ha. Cov no nej xuas maj ua xwb los? Cov no peb tus tes ua li os. Xuas tes ua xwb los? Cov no peb tus tes ua li. Es ua ho ntev li thiaj tau ib daim li no? Peb nram Hmoob es peb khwb khwb es peb ua tsheej xyoo os. Tsheej xyoo thiaj tau yom? Tus saw tus maj, saw ntshua maj hab, nej peb ua ua maj, peb ces ua cov maj. Cov no yog cov yuav coj los ua cov tab no los? Ua cov tab no coj tawm cov tab no. Ua los cov ntauj li coj tawm cov tab. Ces ua cas koj txhais tes no ho dub dub xiav xiav li no? Hais no yog peb ua tshuaj rau nkaaj thiab, peb tej ntauj tej no ces peb rau nkaaj, peb hnav ces peb ua los cov maj no tag mas peb coj lus rau nkaaj ne. Ces thiaj li zoo li no lawm no yog? Rau nkaaj, tsis coj ua tej tsho no ne. Coj tej tsho no yog rau theeb nkaaj, peb hnav ces peb txhau txhau ces peb tis ntsuaj tas. Tsis thooj cov hnav tus tsho tsab txiv. Peb rau nkaaj mas peb noj tsab mas puab tuaj nws hnav ua tsho tshab tshab ua ua zaam, ci ci mas koj hnav mas koj tej tes ntsuaj ntsuaj tas. Es ua tsaug na.